Priđi, Georgi! Bravo. Sad na njega! Baci! Može rukama! Aco! Bravo! Ruke! Ruk! Dete si glupi! Još! Još! Ruke, Aco! Aco! Hvati loptu rukama! Jesi glup? Hvati je povrat! Hajde gore! Bravo, uče! Ajde, Savica, ajde! Povratna, ajde! A ne, vidi mi se... Oj, jebe mu. Šta radiš, Savo, bre? Ne tamo bre mali u plavoj majici. Bravo, Luka. Pa jeste mi... Bravo, Luka. Zato što je zbunio ga Pa i mali. video sam. Pa, mora da gleda, bez Dobro obzira. je, Lučko, bravo, majstor, bravo. Stavi loptu na zemlju i odigri nogom! Evo ti ga čeka! Vidi ga! Skadaj! Dobro, to je okej. Ne igraj. Luka! O, Bog te. Pobeži. Bravo! Vuci! Vrat, povratna! Ne vidim samo nogu. Dobro je, bravo, uče! Hop. Ajmo Luka! Još Luka, ne zuštaj! Sam si! Još Luka! Šut! Podaj nekom njegov! A šta čekaš? Bravo! Još! Priđi, Savo! Ajde, uče! Bliže golu! Joj, Savo, pobogu! Bravo, uče! Oj, dobro je sve, samo... Samo što mači ceo futbal, jel? Ma, dobro je. Ma, šta je dobro?
Bravo uče za loptu, bravo za ideju, bravo uče. Savo, veži Pertlu, Savo! Pertlu veži, Savo! Ajde Uroše! Boja, Uki! To! Bravo, Uki! Eto ga! Ja. Dobro je, bravo, bravo! Bravo! Ajmo, Sindro! Bravo! Bravo! Bravo, Učko! Kako je, nisam vidio, namještao kameru, šta je? Da, mu samo godinu. Iz kornera, jel? Mali car. Bravo, Uki, bravo, Savo! Bravo! Bravo, djeco! Georgije, Koji je rezultat? gdje ti 4? je onaj jakne, Georgije? Gdje ti je jakne ona? Iznutra, kako si stavio to? Kako si stavio naopak? A ne može, ne bila mokra svakako kad je palo ko zna koliko kiše, brate. To nema... Jel pada kiša, Miloš? Malo manje. Ne znam, kao manje. Ti se skidaj odmah! Bravo, Uči! Nemoj se prvi. Nasači se! Ajde! Odlično! Bravo! Savo, dođi do Galeta da ti Pertlu veže! Ajde, Paki, odigraj nešto. Boja! Evo ga, evo ga. Ajde, Kole! Bravo, Uki! Bravo, Uroše, bravo, Uki, bravo! Odlično! Ajmo, Rajko, odigraj nešto! Rajko! Ajde, treba! Ja. Dobro, htio je asistenciju, trebao je šutnut. Svirao kraj, jel?